Siang, Amak. Ado keluhan apo, Mak, datang ka siko? Eh, kok keluhan banyak, Bu. Nyo anak nan gadang alun dapek karajo lai. Alun utang, alun ado pansui lai dah. Kok samakin ari iduik samakin sulik, cek Ibu nah. Dak keluhan iduik tu, Mak, jalen. Dak keluhan panyakik Mak tu jalen ka Ibu dokter tu, ha. Oh, panyakik. Ko, Bu, ah, badan angek dingin, Bu. Acok dikuro, Bu. Lah 3 ari sakiknyo, Bu. Oh, kalau damam dak di siko doh, Mak. Amak salah klinik mungkin, Mak. Tapi ko klinik, kan? Iyo, tapi iko klinik kecantikan, Mak. Klinik kecantikan Athena. Oh, klinik kecantikan kiro, Mak. Lah, Mak, Mak, pulang, Mak. Iyo, dah ka barubek, ah. Indak siko tampek deh. Baa kok salah klinik wak, Ciang? Ibu tu kan dokter deh, pandai nyo maubek urang damam deh nah. Iyo, dokter ibu tu. Cuman ibu tu ndak spesialis ni, ndak itu deh. Dangan se deh, manuruk se deh, jan tangka je, capeklah.